Merhaba, ben Doktor Ersoy Civelek, Memorial Ankara Hastanesi'nde Çocuk Alerji ve İmmünoloji bölümünde profesör doktor olarak çalışıyorum. Bugün sizlere çocuklarda geçmeyen öksürükle ilgili çok kısa bir bilgilendirme videosu paylaşmak istedik. Eğer 1 yaşından büyük bir çocukta 4 haftadan uzun süredir öksürük varsa bu çocuklarda mutlaka bir akciğer filmi çekmesi gerekebilir doktorun muayenesine göre. Bu yaş grubunda geçmeyen öksürükte en başta aklımıza gelmesi gereken hastalık astım veya okul öncesi astımdır. Okul öncesi astımın en önemli şikayeti geceleri sabaha karşı artan öksürük ya da sabah uyanınca öksürük, koşunca, oynayınca, efor yapınca ortaya çıkan öksürük, enfeksiyonlardan sonra öksürüklerin uzun sürmesi, öksürükle beraber hırıltı, sıkışma, böyle ıslık benzeri wheezing bir ses duyulması aile tarafından, hızlı nefes alıp verme, bunlar astımın en önemli işaretleridir. 1 yaşından büyük çocuklarda 4-5 haftadan uzun süren, yılda birkaç kez tekrarlayan bu şekilde öksürük atakları oluyorsa astım hemen akla gelmesi ve bu açılardan da değerlendirme yapılması gerekmektedir. Bunun dışında enfeksiyonların uzun sürmesi buna sebep olabilir. Bazen mideden yemek borusuna doğru gıdaların kaçması şeklinde isimlendirdiğimiz reflü buna sebep olabilir. Bazen uzun süren kronik enfeksiyonlar, özellikle verem uzun süren öksürüklere sebep olabilir. Tüm bunlar yapılması gereken araştırmalar içinde planlanacaktır doktorlarınız tarafından ama her zaman için akılda ilk tutulması gereken hastalık astımdır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.